TTAADC o Tipra Motha achuk khamplaio achukmani ulo kaisani ulo kaisa jeswk mansak hamkraini samung bwtang khlaiwi tongo. Je thaio lama nangwi tongkhe lama swnamwi riwi tongo, habanok nangwi tongkhe habanokrok swnamwi tongo. Abo hai kheno Salsibai hangkoro Rojda sub-zonal kwtal habanok swnamjagwi tongo TTAADC habangni luajimung bai. Abono tini sangrong salo nainani bagwi thangwi soikha TTAADC habangni EM khoroknwi, borok wngkha EM Runiel Debbarma tei EM Suhel Debbarma khobwi kubuni juda juda hapangni samung tangnai adongrok. Koktwma thumnai bwskango borom gwnang EM Runiel Debbarma sakha, dakti daktino o habanokbo swnamjakmani yagulo daktino phiyogwi rijaknai lukurokni bagwi. Tini dipor jorao chwng o North Zonal ni chini Rojda sub zone ni je kwtal office building tangjak tongmani, omo naina phaimani oro ani logi manjakha chini Honorable Executive Member Sports, chini borom gwnang Suhel Debbarma, tei chini North Executive Engineer, tei Assistant Engineer rok, tei agencies rok. Hwnkhe o samung to paijak, abo o koyekdin inauguration khaijaknai. Hambai.